Hello guys, zisankho zayamba bwino madera osiyanasiyana ndipo anthu ochuluka atuluka maunyinji kuti akaponye voti yawo. Koma zokhumudwitsa ndi malipoti amene angopezeka kumene m'madera ena mwachisanzo kutcholo kunali mpungwepungwe kamba kunena kuti mmodzi mwa mamonita amene akuyang'anira nawo zisankho adathandizira munthu kumupangira chisankho zimene zinakwiyitsa anthu ochuluka, ndipo pamalopo panali chisokonekero kuti zonsezi zithe zinatengera apolisi kulowererapo. So mwina funso nkumati anthu amene ndochita kugulidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kuti munthu amene amathandizidwa othandizayi amamuuza munthuyu kuti akavotere Lazarus Chakwera, ndipo mmene amachita izi nkuti anthu ena akumva komanso kuona, ndipo m'malo mwake panayamba chisokonekero ndipo mwina zinakatha kuthera nkhondo komano chifukwa choti mwina malowa pala chitetezo sizinathe choncho. Komano kulikonse komwe muliko pitani kaponyeni voti ngati simunakaponye voti kuti chisankho chimene chichitike mmene anthu akulu samukakhale nawo ngati mwachisankhomo, sizoti muzizablema anthu ena ngati sasankha bwino kunena kuti chifukwa choti inu simunakavote ndi kuti president amene simunasankhe nawo, koma mupite mukavote kuti mtsogoleri amene angasankhidwe kapena amene angaluze mukakhale kuti mwathandizirapo ndipo chisankho chanu chagwira ntchito.